Pemesai guna mulaika kuasa autonomi pelajar enggau pengerai ngagai Sarawak mesti diberi perati ngelui ari pengawa bejaku ke politik pasal bebagi asil minyak enggau gas. Kaban Kunsil Negeri ADUN Batu Kitang Datuk Lo Keh Chiang nyemetak madahka hak Sarawak ba pengawa ti lebih beguna baka pelajar enggau pengerai patut diberi perati. I am saying, isn't this what GPS has been requesting for all this while? Even today, we are pursuing the return of our autonomy on education and health back to Sarawak. Iya madah munyi nya ba aum pemerintah pengudah aum DUN Sarawak ke-19 kena hari Lima. Iya nyemetak madah perintah besai patut nampung tanggung pengawa ninting tahun nyediaka bajet ungkup sekolah enggau hospital di Sarawak. Kelimpah ari nya iya ngelalau rakyat Sarawak terus nyukung pemansang seraya negap ke pengawa nagih hak negeri di baruh Konstitusyen Malaysia.